Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E haʻamāuruuru faʻahou tātou i tō tātou Atua, ʻeiaha tātou e ʻore te haʻamāuruuru iāna i te mau mahana atoʻa, i te mau maitaʻi, e te mau pāruru tāna e pāruru nei ia tātou, i mua iho ā rā i te mau ʻati e nehenehe e fārereihia, nō reira, māuruuru tō tātou Atua, nō te mea ʻua hōroʻa faʻahou mai ʻōna te hōʻē mahana ʻāpī nō tātou. Nō reira, ʻoutou tē pārahi nei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E nā reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i te fare utuuturaʻa maʻi. ʻIa maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. E tae noa atu ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai i te roro uira, ʻoia hoʻi te Facebook, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E nā reira ʻoutou ʻo tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā, tē pārahi nei i terā vāhi e terā vāhi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. E mā te ʻore e haʻamoʻe i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. E haʻamaitaʻi ā tātou i tō tātou Atua, nō te mea ʻua fārerei faʻahou tātou, mau tāvini o te Atua, tō ʻorometua Paul, māuruuru tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. ʻIa ora na Claude. I te poʻipoʻi, tae noa atu i te taeaʻe Fredo, tē hoʻi faʻahou mai i te poʻipoʻi, e ʻia maitaʻi tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei, e mā te ʻore e haʻamoʻe tō tātou nau taʻata haʻapaʻo pitopito, ʻo Tauhiti, ʻo Lea, e tae noa atu Tioti, e tae noa atu te toeʻa o te mau tiʻarautī e noho, e ʻohipa nei i roto i tā tātou pū, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e ani tātou i tō tātou taeaʻe Fredo ʻia ʻōmua mai tā tātou faʻanahoraʻa, nā roto i te pure. Pure tātou i te Atua, te Atua mana hope i te raʻi ʻo Iehova, māuruuru rahi nō mātou iā ʻoe, i tō ʻoe maitaʻi rahi ʻo tā ʻoe e hōroʻa mai, e te itoito atoʻa tā ʻoe e faʻatupu nō te taeraʻa mai o mātou i teie poʻipoʻi, e haʻamāuruuru atoʻa ra mātou iā ʻoe nō teie taime, nō teie tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau e te hinaʻaro ʻia pārahi mai ʻoe i roto iā mātou, ʻia arataʻi ʻoe i tō mātou mau manaʻo i roto hoʻi i tō ʻoe hinaʻaro, ʻo te mea tā ʻoe hinaʻaro ra iā mātou i roto hoʻi i teie mahana i roto i tā ʻoe haʻapiʻiraʻa Tāpati. E hau atu ā mā te haʻamanaʻo atoʻa iā rātou tē faʻaroʻo mai ra, ʻo rātou atoʻa tei roto ānei i te fare maʻi, te fare tāpeʻaraʻa, tei niʻa i tō rātou mau fauraʻo, tē pārahi ra i roto i te fare, ʻia nehenehe teie mau parau i teie poʻipoʻi e tauturu ra iā mātou, e ʻo rātou atoʻa i roto i te mau faʻatereraʻa o teie fenua, tō mātou ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite i te faufaʻa rahi o te parau tā ʻoe e hinaʻaro ra iā mātou pāʻatoʻa, nō te mea nō mātou pāʻatoʻa teie parau, nō te tautururaʻa hoʻi iā mātou ʻia māramarama mātou ʻia ʻite mātou i tō ʻoe hinaʻaro, haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa, e tae noa atu atoʻa ʻo rātou tē faʻaroʻo mai ra i teie parau, tā mātou e tuatāpapa i roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pure te taeaʻe Fredo. Nō reira, ʻoutou tē faʻaroʻo mai, tē mātaʻitaʻi mai nei tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, e faʻahaʻamanaʻo ai tātou i te tumu parau o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te tuatātoru, e au ia tātou ʻia tauturu i tō tātou mau taʻata haʻihaʻi roa, e te mau feiā atoʻa i roto i te ʻere. E tei niʻa iho tātou i te haʻapiʻiraʻa maha nō teie hepetoma nei, nō te faʻahitihia te parau, nō te upoʻo parau te haʻapiʻiraʻa, nō te aroha hāmani maitaʻi e te parau-tiʻa i roto i te Taramo e te Māteri. E ʻua riro teie upoʻo parau nā tātou i te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma, e pehepehe, e hīmene tā Tāvita i pāpaʻi, e tā Toromona i pāpaʻi i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hepetoma nei, e tē faʻahiti nei ʻo Tāvita i te Taramo 82 i te ʻīrava 3 e te 4 ē, ʻA faʻatiʻa ana i te feiā haʻehaʻa e te ʻōtare ra, e ʻimi i te parautiʻa i te feiā hāmani-ʻino-hia e te veve ra, e faʻaora i te ʻati e te taoʻa ʻore ra, e ʻia ora rātou i te rima o te paieti ʻore. Inānahi atu ra, i hiʻo mai na tātou te taramo e mau hīmene o te tiʻaturiraʻa nō te feiā i haʻavīhia, e inānahi nei, i hiʻo mai na tātou i te taramo 22, i te nāʻōraʻa e ʻa rave i te tahi ʻohipa e te Atua. Nō reira, ʻorometua, i roto i tā tāua haʻapiʻiraʻa, e tā tātou haʻapiʻiraʻa inānahi nei, e tē faʻahitihia ra te tahi vāhi faufaʻa rahi roa, nō niʻa iho i teie taramo 22, nō te feiā faʻatere i roto i tō tātou nūnaʻa, i roto i te mau vāhi atoʻa, e reira e tiʻaʻauhia ai te parau nō te tereraʻa o te oraraʻa o te huiraʻatira, e te nūnaʻa i te mau mahana atoʻa, e ʻua hōroʻa te Atua i roto iā Mōte, i roto i te nūnaʻa, iā ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe ʻia tāmanahia. E tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava 6 o te taramo 22. E tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua nā ʻō aʻera vau, e Atua ʻoutou, e tamariʻi anaʻe ʻoutou nā te Teitei. I roto paʻi i te manaʻo o tā tātou haʻapiʻiraʻa ʻorometua i teie poʻipoʻi nei, nō nānahi nei, nō te review-raʻa, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou nō te tumu parau o te haʻapiʻiraʻa, e noa atu ē, ʻaita rātou i rave i te ʻohipa maitaʻi i roto i te tiʻaʻauraʻa, e tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava 6, e tamariʻi noa rātou nō te Teitei. ʻOrometua, te tahi review-raʻa tā tātou nō niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei, nō te mea ʻua riro te haʻapiʻiraʻa ei haʻapiʻiraʻa faufaʻa roa. ʻAita, māuruuru maitaʻi ia tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa ia i teie poʻipoʻi, māuruuru maitaʻi i te taeaʻe Claude, nō te reira faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou parau inānahi nei, e ʻoia mau hoʻi, ʻia hoʻi nei tātou i roto i te parau a tō tātou Atua, ʻa tahi roa ia tātou ʻia māramarama, e nō te Atua e tāvana ai, ē? Nō te Atua e tāvana ai, nō te Atua e ariʻi ai. Te hinaʻaro rā o te Atua, ʻia haʻapaʻi, ʻia arataʻi-noa-hia hoʻi paʻi ia te taʻata, tōna mau pupu taʻata i te perofeta. Nō te hinaʻaro rā o ʻĪteraʻera i te māʻiti i te tahi mau faʻatere nō rātou, te tahi mau ariʻi nō rātou e arataʻi i tō rātou oraraʻa, e hōroʻa mai ai te Atua i te mau faʻanahoraʻa atoʻa i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera, e reira e papahia ai tō rātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. I roto i tā tātou parau i teie poʻipoʻi, tē faʻahaʻamanaʻo mai nei i teie parau nā tātou i teie poʻipoʻi, i roto i te ʻīrava 6 tā ʻoe i taiʻo iho nei, e au ia tātou ʻia ʻite nā mua roa, mai te peu ē ʻua tuʻuhia tātou i niʻa iho i te tahi mau faʻatereraʻa, faʻatereraʻa o te hau fenua nei, ʻaore rā i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia nei, e au ia tātou ʻia ʻite nā mua roa, nā te Atua te reira māʻitiraʻa. Teie nei, mai te peu ʻua māʻiti te Atua ia tātou nō te arataʻiraʻa ia te nūnaʻa, tē vai ra ia te tahi fā tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻia nā roto ia tātou, ʻia maitaʻi i tōna nūnaʻa, ʻia maitaʻi i te taʻata. E te reira te fā, te reira te fā nō te mau tiʻaraʻa tā te Atua i hōroʻa na i roto ia tātou i teie mahana, nō te tauturu ra hoʻi i teie nūnaʻa, ʻia maitaʻi ʻōna i roto i te parau o tōna oraraʻa, e te mea mātāmua roa, ʻia nehenehe noa teie nūnaʻa ʻia mataʻu i te Atua, ʻoia te tumu o te mau mea atoʻa, te taeaʻe Claude. Māuruuru nō teie review tā tātou haʻapiʻiraʻa i nānahi nei, nō te mea e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa te taramo 101, nō te mea e taramo faʻahiahia atoʻa teie, e te mea rahi te mau manaʻo e matara mai, mai roto mai i teie pehepehe o te taramo a Tāvita, e ʻua riro te reira e itoitoraʻa ia tātou, e nō reira ʻoutou tē faʻaroʻo mai, tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, i roto i te taramo, alors, le psaume 101, à la page 560, runa, i roto i te ʻapi 587, e hiʻo mai tātou teie taramo, nō te aha Tāvita i pāpaʻi ai te taramo, e te mau hoa here, e tē nā ʻō ra paʻi teie manaʻo i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa ē, noa atu e mea pāpaʻihia nō te mau faʻatere, e aha te aʻoraʻa rahi e au ʻia tāpeʻa mai nō tātou iho, e noa atu, e aha tō tātou tiʻaraʻa i roto i te oraraʻa nei. E hiʻo mai tātou te ʻīrava mātāmua, te taeaʻe Alfredo, i roto i teie ʻīrava nei, taramo 101, ʻīrava 1. E tē nā ʻō ra paʻi ē, e hīmene au i te aroha e te parau au. E hīmene haʻamaitaʻi au iā ʻoe e Iehova. E te taeaʻe Fredo, e aha te auraʻa teie parau, e hīmene au i te aroha e te parau au, e nō te aha ʻo Tāvita i pāpaʻi ai i teie pehe nei nā tātou i te poʻipoʻi nei, te taeaʻe Fredo? ʻOia, nā mua roa, ʻia ora na faʻahou ā tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi. ʻOia, māuruuru paʻi taeaʻe Claude nō niʻa i te reira uiraʻa tā ʻoe i roto hoʻi i te parau tā tātou e tuatāpapa ra i roto i te 101. E tē taʻa ra ia tātou, ʻia hiʻo tātou i te manaʻo paʻi o Tāvita i roto i teie faʻateiteiraʻa i te Atua. E te tūraʻa hoʻi ʻoia i te Atua, nō te mea ʻo Tāvita e taʻata teie ʻo tē tiʻaturi i te hōʻē noa Atua. I te Atua i te tahi. E ʻere paʻi, ʻia hiʻo tātou i tōna oraraʻa, e taʻata teie, eʻita ʻoia e piʻo i mua i te mau ʻītoro. E tē taʻa ra ia tātou, e tē hinaʻaro ra paʻi teie ʻōmuaraʻa i roto i teie taramo, tē faʻaʻite ra ʻo Tāvita i te maitaʻi paʻi o tōna Atua. E tōna here atoʻa i tōna Atua, e tē ʻite ra ʻoia, e Atua teie ʻo tei ʻī i te aroha, e hau atu ā e parau tiʻa tāna. ʻO te au atoʻa ia Tāvita, e te mea atoʻa tā Tāvita e hinaʻaro ra, e faʻateitei i te ʻōmuaraʻa o teie taramo. ʻIa hiʻo na tātou i te manaʻo paʻi, tā teie pene, teie nehenehe parau e tō i teie hiʻoraʻa i roto i teie ʻīrava. E tē taʻa ra ia tātou nō Tāvita, ʻaita atu ai nōna i roto i tōna oraraʻa, tōna fāriʻiraʻa i tōna Atua. Nō te mea ʻua ʻite tātou, i te taime paʻi o teie taʻata i tiʻa mai i niʻa i tōna tiʻaraʻa ariʻi, e ʻere atoʻa i te mea tōna oraraʻa i te tahi te oraraʻa maitaʻi. ʻUa ʻite tātou e aha te ʻohipa i tupu i te taime ʻoia e ariʻi ai, e i roto i tōna huru te ʻohipa tāna atoʻa i rave, te raveraʻa paʻi i te vahine a te tahi, haʻapohe roa atu ra i te tāne, tē ʻite ra tātou, mea i ʻō nei rā, tē hōroʻahia mai ra te tahi o te mau huru, ʻo tē ʻitehia ra i roto i teie ariʻi, i muri noa mai paʻi i te ʻohipa hape tāna i rave, e tē ʻite ra tātou i tōna oraraʻa, i te tahi oraraʻa pāpū maitaʻi i mua i tōna Atua, nō te mea ʻite mai tātou i raro aʻe, e tē ʻite ra tātou i te mau huru o teie taʻata, i niʻa i tōna tiʻaraʻa ariʻi, ʻaita ʻoia e hinaʻaro faʻahou ai i te hape i roto i tōna oraraʻa. E nā mua atu, ʻite tātou i tōna huru, e te hape paʻi i tōna oraraʻa, i ʻō nei tē faʻaʻite ra ʻoia i te faʻateiteiraʻa i te Atua. E hau atu ā ʻo te mea atoʻa te reira, e haʻapiʻi atoʻa mai ra ia tātou ʻo te huru atoʻa te reira o te mau taʻata arataʻi, nā mua roa i roto i tō rātou oraraʻa, te faʻateiteiraʻa i te Atua, i roto i tō rātou oraraʻa paʻi vārua. Nō te mea ʻo te Atua, nō te mea ʻaita atu ai e mau mea, nō te tere maitaʻiraʻa o te oraraʻa, o te oraraʻa hoʻi o te nūnaʻa, e maori rā e piʻi i te Atua. E hau ē, te taʻata arataʻi, hau atu ā te ariʻi, ʻia haʻafātata ʻoia i te Atua. Nō te mea, ʻo te manuiaraʻa te reira o te parau o te oraraʻa, nō te hōʻē taʻata faʻatere, ʻia nehenehe ʻoia, mai tā te ʻorometua e parau ra, ʻia mataʻu i teie Atua. ʻEiaha te mataʻu e riʻariʻa, ʻia here rā ʻoia nā mua roa i tōna Atua, i roto i tōna oraraʻa. E, ʻorometua, māuruuru te taeaʻe Fredo nō niʻa iho i teie manaʻo nei. ʻOrometua, i roto paʻi i te ʻōmuaraʻa tā tāua haʻapiʻiraʻa, tā tātou haʻapiʻiraʻa mai tā tāua i hiʻo mai, tē faʻahitihia ra e piti taʻo. I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, te upoʻo parau, tā tātou haʻapiʻiraʻa, te parau nō te parau tiʻa, e te parau nō te aroha. ʻEre? E, i roto i te faʻahitiraʻa a Tāvita, te Taramo 101 e te ʻīrava 1, e tē faʻahiti ra ʻoia e hīmene au i te aroha, e te parau au. I roto i te reo farāni, terā, te auraʻa terā parau, parau au, la justice. ʻEre? Teie nei, e hiʻo mai tāua, e aha rā tā Mita i te pene 6 i te ʻīrava 8, e faʻahiti, e fārerei ia tātou i teie nau tumu parau e piti, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, alors Michée chapitre 6, verset 8, à la page 859, mes chers amis. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 8 ē, ʻua faʻaʻite mai ʻoia iā ʻoe, e te taʻata na, i te mea maitaʻi, e aha tā Iehova e hinaʻaro iā ʻoe, iā ʻoe ra, maori rā, ʻo te rave i te parau tiʻa, e ʻia hinaʻaro hoʻi i te aroha, e te haere mā te haʻehaʻa, e te aro o te Atua. ʻIa haere paʻi tātou i te Atua ra, ʻorometua. ʻEre? E aha paʻi tō tātou huru i mua i tō tātou Atua, e hou tātou e haere e haʻamori iāna. ʻIa haere tātou i te fare pure, i te tahi mau taime tē aratohia mai nei te mau mea atoʻa nō roto i te oraraʻa, tō tātou oraraʻa, i roto atoʻa i te ʻĒtārētia. Te reira ānei te fā tā Tāvita e hinaʻaro nei i te faʻaʻite ia tātou, hau atu ā, e ariʻi ʻo Tāvita i ʻō nei. ʻEre, e te hinaʻaro nei ʻo Tāvita i te tīnai roa i te mau mea hapehape i roto i tāna faʻatereraʻa. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Claude. ʻIa hiʻo anaʻe tātou nā mua roa, e hiʻo paʻi tātou, e aha paʻi te huru o te Atua. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i roto i te Itaia, te pene 6, pene 6, ʻīrava 3. E Atua moʻa tō tātou. E te parau ra Itaia, e moʻa, e moʻa, e moʻa tō ʻoe Iehova Tāpaota. Tōna auraʻa ʻia haʻafātata tātou i pīhaʻi iho i te Atua, tē vai ra terā manaʻo faʻaturaraʻa. Faʻaturaraʻa i roto i te parau nō te tiʻaraʻa o te Atua nā mua roa. Haʻamanaʻo na tātou i te taime ʻa fā ai ʻo Mōte i mua i teie pū auahi. ʻAita e reo mai ra terā reo i te parauraʻa ia Mōte, Mōte. Tātara atu tō tāmaʻa. ʻAita ʻoe i ʻite e vāhi moʻa teie. E te taʻa ra ia tātou ē te huru o te Atua nā mua roa, tei roto ʻōna i te hōʻē maitaʻi, maitaʻi, maitaʻi roa. E nō reira, eʻita tātou e nehenehe e haʻafātata i pīhaʻi iho i te Atua i roto i terā huru hara tō te taʻata. I hōroʻa mai ai te Atua i te mau rāveʻa atoʻa nā roto i tāna Tamaiti. Fānau-roa-hia mai tāna Tamaiti, ʻua haere roa mai ʻoia i roto ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite ʻo vai rā te Atua. I te parau ia tā te mau pipi e parau ra ia Ietu i te Fatu. Faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou i te Atua. Te parau ra Ietu, ʻo tē ʻite iāʻu ra, ʻua ʻite ia i tōʻu Metua i te ao ra. ʻIa hoʻi anaʻe rā tātou i niʻa i te tiʻaraʻa o te Atua, mea moʻa te Atua. E ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te Itaia i te pene 6, e aha paʻi te huru o teie mau terafi i mua paʻi i te moʻaraʻa o te Atua, e ono pererau tō rātou. ʻUa huna rātou i tō rātou hōhoʻa, ʻua huna rātou i tō rātou tino, e piti pererau nō te maʻurere. Nō reira, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, terā mau merahi tei ʻore i hara, i roto i tō rātou faʻaturaraʻa i terā Atua tā tātou e tiʻaturi nei i teie mahana. ʻA tahi roa ia. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou ʻīrava, i roto i te Taramo 101, e teie ʻo Tāvita e faʻaʻite nei i te huru o te Atua. E aha paʻi te huru o te Atua? E aroha, e te parautiʻa. Terā te huru o te Atua, les qualités tā tātou e parau ra. E Atua aroha, e te parau ra tā tātou hīmene, teie ʻo Tāvita e ʻārue nei, faʻahanahana nei, faʻateniteni nei i te huru o te Atua. E aha paʻi terā huru o te Atua, tā te ʻīrava e haʻapāpū ra ia tātou ē, e Atua aroha, e Atua parautiʻa. E i roto i te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra paʻi, e hīmene haʻamaitaʻi au iā ʻoe, e Iehova. ʻOe te aroha, ʻoe te parautiʻa o te Atua ia. Teie nei, ʻia hoʻi nei mai tātou i roto i tā tātou parau nō teie poʻipoʻi, te parau ra paʻi ē, te mau faʻatere, te mau arataʻi parautiʻa. ʻIa hoʻi roa tātou i roto i tā tātou ʻīrava 6, mai tā ʻoe e taiʻo mai ihora, te taeaʻe Claude. E hoʻi roa tātou i roto i te tau o Taura paʻi, ā? Tō te Atua paʻi māʻitiraʻa ia Taura, e tāvana e arataʻi i teie ariʻi. Mea faʻahiahia roa ia tātou ʻia māramarama i roto i te ʻīrava 5, i te ʻīrava 7, i te ʻīrava 8. E aha, e mea nāfea paʻi tō Taura māʻitiraʻa te mau feiā e haʻa tāvini i pīhaʻi iho iāna. ʻIa taiʻo nei tātou i roto i te manaʻo, ʻaita ʻo Taura e hinaʻaro terā mau taʻata ʻia. ʻAita te Taura e hinaʻaro terā mau taʻata parautiʻa ʻore, parautiʻa ʻore, mau feiā haʻavare, ʻaita. E aha rā tā Taura i rave? ʻUa māʻiti ʻōna te mau taʻata e tauturu iāna, turu iāna i roto i te arataʻiraʻa o te nūnaʻa o taʻata, o te Atua, terā ia mau taʻata ʻo tē pārahi i roto i te hinaʻaro o te Atua. Terā ia mau taʻata e ʻāʻau parau mau tō rātou. Terā ia mau taʻata e aroha tō rātou. Terā ia mau taʻata e taʻata parautiʻa rātou. Mai te peu e rave mai tātou i te mau feiā ʻia i roto i tā tātou pupu, eʻita ia te nūnaʻa e ora i roto i te arataʻiraʻa o teie faʻanahoraʻa tā tātou. E te reira te mea tē au ia tātou ʻia māramarama, nō te mea e Atua parautiʻa, e Atua aroha tō tātou, ʻua māʻiti te Atua ia Taura nō te arataʻiraʻa i tōna nūnaʻa, e aha tā Taura i rave? ʻUa māʻiti atoʻa Taura te mau taʻata e tauturu iāna nō te arataʻiraʻa i te nūnaʻa, i roto i terā ia mau taʻata parautiʻa tā tātou e parau ra. Terā ia mau taʻata ʻo tē mataʻu i te Atua. E manaʻo anaʻe vau nō tātou atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa, e au atoʻa ia tātou ʻia ʻimi i terā mau taʻata ʻo tē mataʻu nā mua roa i te Atua. ʻĀmene. ʻIa mataʻu anaʻe rātou i te Atua, te reira te taʻata tā tātou e rave. Te reira tā tātou taʻata e au ʻia rave i roto i te tiʻaturi. Nehenehe e tiʻaturi. E te mea ia ʻo tā tātou i ʻite ra i roto i te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati, des leaders justes, te mau arataʻi tiʻa. E nāfea, terā hoʻi ia tātou, tē haʻamanaʻo ra paʻi vau e te taeaʻe Fredo, te haereraʻa mai paʻi te Atua e māʻiti paʻi ia Tāvita. ʻUa tae hōʻē taime ʻua taiva te taura i te Atua. Māʻiti atu ra te Atua i te hōʻē arataʻi ʻāpī, Tāvita. Haereraʻa mai ia Iese ra, parauraʻa ia Iese, ʻua tono mai te Atua iāʻu nō te māʻiti i te hōʻē tama i roto i tā ʻoe mau fētiʻi tamariʻi. ʻĀfaʻiraʻa mai ʻo Iese i te taʻata mātāmua, i te taʻata pāutuutu maitaʻi, nehenehe maitaʻi. Nā ʻō ra ē ʻo Tāmuera, ʻei, teie te taʻata e tano nō te haere arataʻi. Nā ʻō ra ē te Atua, ʻeiaha te reira, tē vai faʻahou ra. E i taeraʻa i te vāhi te taime hopeʻa, ʻua moʻehia Tāvita. Nā ʻō ra ē te Atua ia Tāvita, ia Tāmuera, parau atu na i te tamariʻi tāna i toe ra. Parau atu ra, ʻaita, ʻua moʻehia ʻo Tāvita, e rā ʻo Tāvita e haʻapaʻo mai ra te mau māmoe. E tō Tāvita haereraʻa mai, taʻata huʻa roa, taʻata haʻehaʻa roa, taʻata tei mataʻu i te Atua. Nā ʻō ra ē te Atua ē, teie te tāvini tā ʻoe e faʻatāhinu. Tē taʻa ra ia tātou i te hiʻoraʻa o te taʻata, i rāpae noa, tōna noa ʻaravihi, tōna ʻite, tōna paʻari, tāna parau tūʻite. Te hiʻoraʻa o te Atua, tō tātou ia ʻāʻau. E aha te huru te ʻāʻau, tō tātou faʻatataraʻa i roto i te Atua, te taeaʻe Claude. Tā tātou ia parau i teie poʻipoʻi, ā? Māuruuru, ā? Taeaʻe Alfredo, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, i te Taramo 22 inanahi nei, i paraparau na tātou te feiā ʻo tei māʻitihia nō te tāvana i niʻa iho i te nūnaʻa, nō te faʻatere au i te nūnaʻa. I teie poʻipoʻi, tē hiʻo nei tātou i te Taramo 101, e te hiʻoraʻa a Tāvita, e te māʻitiraʻa, ʻeiaha e au tōna hinaʻaro, e au rā te hinaʻaro o te Atua. ʻEre? I roto i te ʻīrava 2 o tā tātou Taramo 101, te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra ē, e haʻapaʻo vau i te ʻāpiʻo ʻore, e āhea rā ʻoe e haere mai ai iāʻu nei. E aha te auraʻa terā parau e ʻāpiʻo ʻore? L'injustice. Te taeaʻe Alfredo, nō te mea i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, mea rahi te mau hiʻoraʻa tā tātou e nehenehe e rave mai, ā? I roto i te Mau Ariʻi 1, i te pene 9, ʻīrava 4, 1 Rois chapitre 9 au verset 4, e hiʻo mai ia tāua i teie mau manaʻo nei, ʻo tē faʻahiti ia te Pīpīria, te parau nā te Atua, e mea faʻahiahia roa. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 4, alors c'est à la page 359 de la Bible tahitienne. Tē nā ʻō ra te taeaʻe Alfredo ē, e ʻia fāito atoʻa tō ʻoe haereʻa i mua iāʻu nei, mai tō metua ra mai tō Tāvita, mā te haʻapaʻo maitaʻi o te ʻāʻau, e mā te parau-tiʻa, i te haʻapaʻo maitaʻi i tāʻu i parau atu iā ʻoe ra, e ʻia rave ʻoe i tāʻu ra mau haʻapaʻoraʻa, e tāʻu ra mau parau. Terā, mea araara maitaʻi te taeaʻe Alfredo, ʻia māʻiti te Atua i te tahi taʻata, teie ia te mau taʻahiraʻa e au te taʻata ʻo tē māʻitihia e te Atua. Teie nei, te uiraʻa, te taeaʻe Alfredo. ʻIa māʻiti paʻi tātou te mau feiā faʻatere i roto i tā tātou ʻĒtārētia nei, i roto ānei i te oraraʻa tōtiare i teie mahana, te huru ra ānei, te māʻiti ra ānei te Atua terā mau taʻata i niʻa iho i tōna hinaʻaro, te taeaʻe Alfredo? ʻOia, parau mau. E tātou i te manaʻo paʻi tā te Mau Ariʻi i hōroʻa mai ra. Tē hinaʻaro ra paʻi te Atua, e hau atu ā mea nā roto i te tahuʻa i te paraparauraʻa atu i te ariʻi Toromona ʻia peʻe i te ʻēʻa o tōna metua. E tē ʻite ra tātou ʻua riro paʻi ʻo Tāvita ei hiʻoraʻa maitaʻi, i roto i tōna tiʻaraʻa ariʻi, ʻo te au atoʻa i te tamaiti, ʻia peʻe i te reira ʻēʻa. ʻUa ʻite rā tātou, nō te mea, e aha, i roto i te taiʻo anaʻe tātou i te ʻāʻamu o teie tamaiti, muri iā Toromona, ʻua ʻite tātou i te tahi te mau hahiʻēraʻa i roto i tāna faʻatereraʻa, mea tē hōroʻa mai ra i teie parau nō tātou i teie poʻipoʻi, i te maitaʻi i ʻitehia ra i roto i te faʻatereraʻa a Tāvita. Nō reira, e tē piʻi mai ra teie parau ʻia nehenehe ʻo Toromona ʻia taʻahi i te reira taʻahiraʻa, nō te mea, nō te aha, nō te mea tē ʻite ra tātou iā Tāvita, e peʻe hoʻi ʻoia i tōna Atua. Nō reira te maitaʻi i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, i roto i tāna faʻatereraʻa. E tē taʻa ra iā tātou, ʻa haere paʻi i teie mahana. E nā reira atoʻa ra te faʻanahoraʻa atoʻa, i roto ānei i te ʻĒtārētia, te peʻe maitaʻi ra i te hinaʻaro o te Atua. Manaʻo au ē, e maitaʻi ā te mau faʻanahoraʻa atoʻa. E rahi atu ā. ʻEiaha te parau e maitaʻi, e rahi atu ā te maitaʻi, te te mau faʻanahoraʻa atoʻa e parau i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, nā reira atoʻa i roto i te oraraʻa tōtaiete. Mai te mea terā tā tātou e ʻite nei, ʻaita vau i taʻa ʻē aʻe, te tahi taime ʻo te tahi o te mau ariʻi, i roto i tā rātou arataʻiraʻa, haʻahiʻeraʻa i te ʻēʻa, e ʻite paʻi e faʻaroʻo faʻahou ai te peʻeraʻa i te mea o tā te Atua e hinaʻaro ra. ʻUa ʻite tātou i roto i te oraraʻa o te ariʻi mātāmua, maori rā, te mea tā te Atua e hōroʻa iāna, e te mea atoʻa te tahi taime, ʻua ʻite tātou tōna haʻahiʻeraʻa. ʻUa faʻaue anaʻe te Atua i te perofeta, iā Tāmuera ʻia parau i te ariʻi e nā ʻō ʻoe i tā ʻoe faʻanahoraʻa, te tahi taime e turuhia ra te tariʻa o te ariʻi. ʻUa ʻite tātou iā Taura i te tahi taime, i roto i tōna oraraʻa, nō reira, tē taʻa ra ia tātou i te pae hopeʻa ra o tōna oraraʻa, ʻaita paʻi e poheraʻa maitaʻi, tē taʻa ra ia tātou nō te mea ʻua faʻaruʻe te Atua iāna. E ʻo te mea atoʻa rā te tahi haʻapiʻi mai ra ia tātou, i roto i teie hiʻoraʻa, nō niʻa hoʻi i te parau nō te tiʻaraʻa, e au atoʻa hoʻi ra ia tātou i haʻapaʻo maitaʻi, ʻia peʻe atoʻa ra i te hinaʻaro tā te Atua e hinaʻaro ra, e tae noa atu i te mau faʻaueraʻa hoʻi i tītauhia mai ra ia tātou. ʻIa hoʻi tātou i roto i te oraraʻa tōtaiete i teie mahana i roto i te mau faʻatereraʻa i te taeaʻe. Tē taʻa ra ia tātou i te tahi o te mau taime, te haʻahiʻe atu ra. ʻO ia terā e fifi ra, ʻo te feiā hoʻi riʻiriʻi, te feiā veve, te ʻore e hiʻohia ra i roto i tō rātou oraraʻa, e taua ʻorehia ra. E tē taʻa ra ia tātou i roto i te manaʻo tā te taramo e hōroʻa mai ra ia tātou, i roto i teie, tā tātou e taiʻo iho nei e te parau hoʻi ra i roto i teie manaʻo, tā te taramo tē nā ʻō ra e haʻapaʻo vau i te ʻēʻa piʻa ʻore. Tē nā ʻō ra e aha rā ʻoe i haere mai iāʻu nei. E uiraʻa te reira nā Tāvita, i roto i teie manaʻo. E tē taʻa ra ia tātou i te oraraʻa o Tāvita nā mua atu, e i te taime ra ʻoia e nehenehe parau e tauiraʻa te parau i roto i tōna oraraʻa. I te au, arataʻi maitaʻi ra i roto i tōna oraraʻa, e hau atu ai e faʻatere, e ariʻi i roto i te nūnaʻa o ʻĪteraʻera, e tē taʻa ra ia tātou, ʻua riro te mau ʻohipa ʻino, te tahi mau mea fafau te reira nōna i mua, nō te mea, e tiʻaturi ra ʻoia i te hōʻē Atua maitaʻi, te Atua moʻa, ʻo te mea atoʻa tāna hinaʻaro ra ʻia peʻe i terā ʻēʻa tā te Atua hinaʻaro ra nōna i roto i tāna arataʻiraʻa. Māuruuru, ā? ʻOrometua, i hea roa e haʻamata ai te māʻitiraʻa i te hōʻē taʻata faʻatere maitaʻi i roto paʻi i tō tātou oraraʻa? Nō te mea, i te peu hopeʻa o te ʻīrava 2 i te taramo 1, tē nā ʻō ra paʻi ē, taiʻo mai tātou mai te ʻōmuaraʻa, e haʻapaʻo vau i te ʻēʻa piʻo ʻore, e āhea rā ʻoe e haere mai ai iāʻu nei? E uiraʻa teie. E tē nā ʻō ra te peu hopeʻa o te ʻīrava 2 ē, e haere noa vau mā te tiʻa o te ʻāʻau i roto i tōʻu nei fētiʻi. ʻIa taiʻo teie peu hopeʻa o te ʻīrava nei, e horo roa tōʻu manaʻo i niʻa iho i te puta Iosua, ʻorometua, nō te mea, e ʻīrava mātauhia teie e tātou, ā? I roto i te Iosua i te pene 24, i te ʻīrava 15. Ā? Josué chapitre 24, verset 15. E tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava ē, e mea ʻino ia ʻoutou ʻia haʻamori ia Iehova, e faʻataʻa na ʻoutou i teie nei mahana i tā ʻoutou haʻamori, e ʻo te mau atua ānei ia tā tō ʻoutou mau metua i haʻamori i te tahi pae pape ra, e te mau atua ānei o te ʻāti Amori nei nō rātou te fenua tā ʻoutou e pārahi nei? E uiraʻa teie nā Iosua. E hiʻo na tāua te pāhonoraʻa a Iosua i te peu hopeʻa o te ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra ē, ʻāreʻa vau, e tōʻu atoʻa ra ʻutuāfare, e haʻamori ia mātou ia Iehova. E ʻere ānei te hōʻē faʻaotiraʻa maitaʻi roa, e faʻahotu ē, e ʻere nō rāpae, nō roto roa i te ʻutuāfare, ʻua arataʻi atoʻa mai ʻoia i tōna ʻutuāfare, nō te faʻateniteniraʻa i tōna Atua, ʻorometua. ʻOia mau, i roto noa hoʻi i teie ʻīrava 2 tā tātou e taiʻo iho nei, i roto i teie taramo 101, 101, e tē faʻahiti-atoʻa-hia hoʻi ra te parau ʻutuāfare, tōna auraʻa, ʻia hoʻi nei tātou i ʻō nei i roto i tā tātou parau, e parau paʻi tātou ē, e ʻufeʻa teie tā Tāvita e ʻufe nei i mua i te Atua, i te parauraʻa i te Atua, e auraro vau i tā ʻoe parau tiʻa, i tō ʻoe hinaʻaro. ʻEiaha rā ʻo vau anaʻe, ʻo tōʻu atoʻa ra ʻutuāfare. E te reira te mea e au ia tātou ʻia māramarama. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau ʻutuāfare, E te reira te hinaʻaro o te Atua, te reira paʻi te hinaʻaro o te Atua, tā te Atua i poiete nā mua roa i roto i te parau o te poieteraʻa, ʻia parau-anaʻe-hia te parau o te ʻutuāfare, o te metua tāne, te metua vahine, e tāna fētiʻi tamariʻi. E tē hinaʻaro ra vau e faʻahoʻi ia tātou i roto i paʻi ia teie taramo tā Mōte i pāpaʻi, teie taramo 90. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Mōte i roto i te ʻīrava 1, ʻua riro te Atua ei haʻapūraʻa nō mātou i terā uʻi, muri mai i terā uʻi. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau o te haʻapūraʻa, refuge, ʻia parau-anaʻe-hia te parau o te haʻapūraʻa, ʻutuāfare terā. E te parau ra o Mōte ē, ʻia riro te Atua ei metua tāne nōna i roto i tō rātou ʻutuāfare. E ʻia riro te Atua ei pāpā nō tātou i roto i tō tātou ʻutuāfare. I roto i te ʻīrava 12 nō teie noa taramo 90, te parau ra o Mōte ē, te Atua, haʻapiʻi mai ʻoe ia mātou i te taiʻo maitaʻi i tō mātou puʻe mahana i te oraraʻa nei. Tōna auraʻa, ʻua faʻariro ʻo Mōte i te Atua tōna pāpā. ʻEiaha noa ʻo Mōte, tōna atoʻa ra ʻutuāfare. ʻIa faʻariro tātou i te Atua ei metua tāne nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa. ʻA tahi roa ia manaʻo, ʻia parau-anaʻe-hia te parau o te ʻutuāfare nō te mea te reira. E te manaʻo ia tā ʻoe e parau ra i roto ia Iosua, te pene 24, ʻīrava 15, nō te mea, ʻua tae te hōʻē taime, ʻua faʻaruru ʻo Iosua te mau haʻafifiraʻa, nō te mau ʻutuāfare atoʻa e vai ra i terā taime tā te Atua i hōroʻa i roto i tōna rima nō te arataʻiraʻa i Tanaana. Nō te mea tē hinaʻaro ra teie mau ʻutuāfare, teie mau taʻata, ʻia hoʻi faʻahou rātou i ʻAifiti. Hōroʻa ai ʻo Iosua i tō rātou tiʻamāraʻa, mai te peu hinaʻaro ʻoutou e hoʻi i ʻAifiti, haʻamori i terā mau atua paʻa ra, ʻa hoʻi, ʻāreʻa rā ʻo vau e tōʻu nei ʻutuāfare, ʻia ʻite mai ʻoutou e tāvini mātou i te Atua parau mau. Hōʻē teie parau nehenehe roa i roto i tā tātou parau i teie poʻipoʻi. E tā tātou e tāviniraʻa i teie mahana. ʻO vai tā tātou e tāvini i teie mahana? Te Atua ānei, ʻaore rā te mau atua o teie nei ao. E te reira te mea e au ia tātou e māramarama, ʻia faʻahoʻi na tātou i roto i teie taramo nā tātou, e ʻo Tāvita atoʻa i roto i terā huru. Tē faʻariro nei Tāvita i te Atua tō rātou ia metua tāne i roto i tō rātou oraraʻa. Nō te aha? Nō te mea tē parau ra i roto i te ʻīrava 2 tā tātou i taiʻo iho nei, e haʻapaʻo vau i te ʻēʻa piʻo ʻore. Teie nei, i roto i te ʻīrava 1, tē faʻaʻite nei Tāvita ia tātou i teie poʻipoʻi ē, e aha atu ra te Atua, e Atua aroha, e Atua parautiʻa. E tē ʻeufe nei ʻo Tāvita i roto i teie taramo ē, nō te mea hoʻi e Atua parautiʻa ʻoe te Atua, e faʻatura vau, e te reira atoʻa tōʻu oraraʻa. ʻIa ora atoʻa vau i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa parau mau, parautiʻa. E te reira tā ʻoe tītauraʻa nō tātou atoʻa i teie mahana i roto i tō tātou oraraʻa. E ʻia taiʻo mai tātou i roto i tā tātou parau i teie poʻipoʻi, mea faʻahiahia roa te mau taeaʻe, mau tuahine, e i roto i te ʻīrava 3, Claude, e tē parau ra ʻo Tāvita i te mau mea ʻino atoʻa e haʻapae au i te reira. E rave rā vau i te mea tiʻa, tā ʻoe e hinaʻaro ra nōʻu, e te reira te mea e au ia tātou ʻia māramarama i teie poʻipoʻi. E ʻia riro tātou e mau feiā māʻitihia e te Atua nō te arataʻiraʻa i roto i te oraraʻa faʻaroʻo ānei, i roto ānei i te hōʻē oraraʻa poritita ānei. E au ia tātou i ʻite nā mua roa, nā te Atua e māʻiti, nā te Atua e tuʻu ia tātou i ʻō. E te piti o te manaʻo, mai te peu nā te Atua i tuʻu ia tātou i niʻa i te tiʻaraʻa, e vaiiho ia tātou ē, e vaiiho ʻia nehenehe ia terā ʻatiraʻa tō tātou i roto i te Atua ʻia maitaʻi. E vaiiho ia tātou nā te Atua e arataʻi i tō tātou oraraʻa. E ʻia hoʻi nei mai vau i roto i tā tātou parau atoʻa i teie poʻipoʻi, te parau o te māʻitiraʻa. Nō reira, tātou paʻi i roto i te ʻĒtārētia, tē vai ra tā tātou mau māʻitiraʻa, te mau taʻata e faʻaʻāpī nei i terā tiʻaraʻa, e au tātou ʻia ara maitaʻi. Parau mau, tē vai ra te ʻite, tē vai ra te ʻaravihi, tē vai ra te parau tūʻite a te mau mero, ʻaita vau e mata ʻē ra, mata ʻē ra te reira, i te mea mātāmua roa tē au ia tātou ʻia ʻite. ʻUa here mau ānei terā taʻata i te Atua. E te reira. Mai te peu ē nō te Atua vau haere ai i ʻō, e haere ai vau nō te hinaʻaro o te Atua, ʻeiaha rā nō tōʻu hinaʻaro, ʻeiaha nō tōʻu ʻite, ʻeiaha nō tōʻu māramarama, nō te hinaʻaro rā o te Atua. E aha tā te Atua hinaʻaro ia ʻoe i teie mahana, te tororaʻa ia i tō tātou rima nō rātou i roto i te mau fifi. E te reira, e aha te maitaʻi nō tātou, e ʻere te maitaʻi nō tātou, te maitaʻi nō vai, nō terā ia taʻata, tā te Atua e parau ra, tōʻu taʻata tupu terā. Nāʻu terā tamaiti, tauturu iāna i roto i tōna fifi. E te reira tā tātou fā rahi i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite ē, ʻua tuʻu te Atua iāʻu i niʻa i terā faʻanahoraʻa, nō te mea tē vai ra tā te Atua ʻōpuaraʻa ia tātou. E aha terā ʻōpuaraʻa, te tautururaʻa ia te taʻata i roto i tō rātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Mau mahana atoʻa. Māuruuru ʻorometua nō teie manaʻo nei. Te Alfredo. I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, te upoʻo parau tā tātou haʻapiʻiraʻa, te mau parau fafau a te hōʻē ariʻi. ʻEre? E aha te auraʻa te tumu parau nei, māʻiti te Atua i te mau tiʻa faʻatere. ʻEre? ʻOia hoʻi mau leadership. I roto i te tātararaʻa o teie auraʻa, te tiʻaraʻa faʻatere, e te taeaʻe Alfredo, teie nei, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, te pepehe a Taramo, 101, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 5, tē haʻapiʻi mai nei teie nau ʻīrava pehepehe ia tātou, te hinaʻaroraʻa o Tāvita ʻia tīnai roa i te mau ʻino, e haʻati mai nei iāna, ʻeiaha te tahi mea e haʻafifi mai i tāna faʻatereraʻa i roto i tōna aoraʻi. ʻEre, e te aoraʻi tā te Atua i tuʻu iāna nō te tāvana i niʻa iho i te huiraʻatira. I roto i te ʻīrava 3 o teie pene 101, tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻore au e tuʻu i te hōʻē mea ʻino i mua i taʻu mata. E aha te auraʻa terā mea? Terā parau, te taeaʻe Alfredo, e ʻore au e tuʻu i te hōʻē mea ʻino i mua i taʻu mata. ʻEre, e tē nā ʻō ra i muri mai ē, e riri ïa vau i tei rave i te hapa ra, e ʻore hoʻi te reira e piri mai iāʻu nei. Mea faufaʻa rahi roa teie nau taʻo nei e piti, ʻere, e ʻore vau e tuʻu i mua iāʻu i te, e parau nā, tē nā ʻō ra, e ʻore au e tuʻu i te hōʻē mea ʻino i mua i taʻu mata. E nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai te tahi manaʻo tō ʻoe i mua i teie faʻahitiraʻa tā Tāvita, nō te mea e haere roa tāua e hiʻo i te Ioba i te pene 31, i te ʻīrava 1, te taeaʻe Alfredo, hou ʻoe e pāhono ai. Tē nā ʻō ra paʻi Ioba 31, ʻīrava 1. Job chapitre 31, verset 1. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ioba ē, ʻua fafau vau i te faufaʻa i ōʻu nei puʻe mata. ʻEiaha vau e tiʻatonu i te Partenia. ʻEre? E aha te auraʻa teie parau nei? Te mau mea atoʻa e hiʻohia nei tō tātou mata. E faʻaʻati mai nei ia tātou, e ui ia tātou ʻia ara maitaʻi. Nō te mea, te tahi mau taime, ʻia hiʻo anaʻe tātou te mea tā te mata e faʻatupu, nehenehe e fifi ïa i roto i tō tātou oraraʻa, te taeaʻe Alfredo. ʻOia. E ʻere noa i Partenia anaʻe, i te mau mea ʻia ani manihini ia tātou nō te haere e tāmaʻa, i te tahi taime ʻua rarahi e tō tātou ʻōriʻo mata i tō tātou vairaʻa māʻa. ʻEre? Teie nei, ʻua riro atoʻa terā ei hara, ei hape nō tātou, te taeaʻe Alfredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i tōna, nehenehe e parau au i roto i tōna taime tauiraʻa. ʻUa taui ʻo Tāvita. Nō te mea ʻia hiʻo tātou i roto i terā manaʻo tāna e ʻore paʻi, vau e hiʻo faʻahou, nō te mea i nā mua atu, e taʻata hiʻohā noa teie taʻata i te vahine. E te tahi terā fifi tōna. Nō te mea ʻua hiʻo ʻōna i te vahine nā te tahi, mea nā niʻa noa mai i tōna vāhi. E i ʻō nei, e parau au e taʻata teie ʻo tē hinaʻaro ra e haʻapiʻi atoʻa mai ra ia tātou te mau taʻata faʻatere. Nō te mea ʻia hoʻi tātou i roto i te mau Timoteo, e te parau hoʻi ra. ʻEiaha paʻi e vahine piti, ʻeiaha e taʻata motomoto, ʻeiaha e taʻata inu hua i te ʻava. I ʻō nei, e tē hinaʻaro atoʻa ra paʻi teie manaʻo, i ʻō nei ʻo nō Tāvita, e haʻapiʻi atoʻa mai i te mau feiā e arataʻi. I roto i tōna tiʻaraʻa arataʻi, nō te mea ʻua taui ʻōna i te ʻēʻa, i peʻe ʻōna i tōna Atua. Terā, te parau ra, ʻeiaha faʻahou ā terā hiʻoraʻa, e hiʻo mai tā Ioba e parau ra. Nō te mea te tahi mau taime, e hemahi ana hoʻi te taʻata nō te hiʻohiʻoraʻa, i roto hoʻi i te mau mea e haʻati ra iāna. Parau nō te vahine ānei, parau ānei nō te tahi atu mau mea. Nō te faʻahuri taʻere tō tātou manaʻo, e te peʻeraʻa i te mau mea o teie ao. I ʻō nei, tē hōroʻa mai ra te taramo nō tātou i te poʻipoʻi, i terā manaʻo maitaʻi tō Tāvita, e taiʻo na e tātou e te parau ra hoʻi teie manaʻo, e ʻore roa vau e tuʻu i te mea ʻino i mua i taʻu mata, ʻua tano hoʻi Tāvita i te manaʻo nō te mea, e taʻata mātau teie, mai tāʻu e faʻahiti ra e ʻāraʻu i te hiʻo i nā mua atu, i te mau mea hoʻi e haʻati mai ra iāna. Terā rā, tōna hinaʻaro ʻia nehenehe tōna mata ʻia riro e hiʻoraʻa i te Atua. ʻEiaha e hiʻo i te mau mea haʻati ra, nō te mea tē parau ra ʻoia, e riri vau, te rave i te hapa. Te auraʻa, e faʻatupu te reira mea nōna, te ʻinoʻino nōna, nō te mea, mea nā ʻō mai ʻoia i te reira fifi. E tē parau ra ʻoia i ʻō nei, e tē nā ʻō ra paʻi ïa, e ʻore hoʻi te reira e piri mai iāʻu. Tē taʻa ra ia tātou, tōna hōroʻaraʻa i tōna tiʻaturi taʻatoʻaraʻa i roto i tōna Atua, ʻaita faʻahou ʻoia e hinaʻaro faʻahou i te reira mau hara. Tāna i mātau na nā mua, ʻia peʻe mai, ʻia piri mai ra. Nō te mea, ʻia hiʻo tātou i te mau pāpaʻiraʻa tāna i pāpaʻi i roto i te Taramo 51, e ʻere tātou i ʻite i tōna tātarahaparaʻa mau. Parau te hape tāna i rave, e i ʻō nei, tē haʻapāpū mai ra ʻoia i niʻa i tōna tiʻaraʻa, tāna ʻaufeeraʻa, ʻeiaha faʻahou ā te reira mau ʻohipa i roto i tōna oraraʻa. Māuruuru, ā? ʻOrometua, tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava 3, te pae hopeʻa o te ʻīrava 3 i te Taramo 101. I te pae hopeʻa o te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra paʻi nā te reo farāni ē, je hais la conduite des pécheurs. E? E muri mai tē nā ʻō ra ē, elle ne s'attachera point à moi. Teie nei, i au teie pehepehe tā Tāvita i pāpaʻi, e haere roa tāua e hiʻo, e aha rā tā te pehepehe a Toromona i faʻahiti atoʻa, i roto i te Māteri, te pene 8, ʻīrava 13, ʻorometua. Alors, Proverbes chapitre 8, au verset 13. E hiʻo tātou, e aha rā tā Toromona i faʻahiti atoʻa nō niʻa iho i teie nei manaʻo nei. Tē nā ʻō ra paʻi ʻīrava 13 ē, mataʻu tōʻu iā Iehova, e tē riʻariʻa nei au i te ʻino, te teʻoteʻo, te faʻarahi, te parau a te feiā taiʻata, te vaha marō ra, ʻo tōʻu ïa e riʻariʻa nei. ʻEre, tē taʻa ra tāua i ʻō nei, e taiʻo faʻahou atu ʻo te ʻīrava, ʻorometua, tē nā ʻō ra, e mataʻu tōʻu iā Iehova, e tē riʻariʻa nei au i te ʻino, te teʻoteʻo, e te faʻarahi, e te parau a te feiā taiʻata, e te vaha marō ra, ʻo tōʻu ïa e riʻariʻa nei. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, i mua i teie faʻahitiraʻa, i teie pehepehe atoʻa tā Toromona i tō Māteri? Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Claude, i roto i teie poʻipoʻi ʻīrava nā tātou, i roto i te ʻīrava 3. Teie nei Claude, nā mua ʻua haere i roto i terā manaʻo, e pūʻoi mai vau i terā haere roa mai i roto i terā manaʻo tā tātou e paraparau ra i teie taime. Hinaʻaro roa vau e, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 2, ā? Nō te mea tē vai ra tōna pūʻoiraʻa i roto i tā tātou ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 2 i roto i te Taramo 101, ā? Nā ʻō ra paʻi ē, e haʻapaʻo vau i te ʻēʻa piʻo ʻore. E ʻufe ra, tē parau ra te Atua, ʻo Tāvita i te Atua, e rave au i teie huru teie nei. E āhea rā ʻoe e haere mai ai iāʻu nei? E tei hea taime? E tei hea taime ʻo Tāvita e faʻatupu ai i terā huru maitaʻi? E tē parau ra i roto i te ʻīrava muri mai, e haere noa vau mai te tiʻa o te ʻāʻau i roto i tōʻu nei fētiʻi. Tōna auraʻa, e faʻatupu Tāvita i terā huru o te Atua i roto i tōna ʻutuāfare nā mua roa. Voilà. I roto i tōna ʻutuāfare, e tē parau ra Tāvita i roto i te ʻīrava 3 ē, terā mau mea tā tātou e parau ra ʻaita Tāvita e au. Mai te peu tē vai ra terā mau huru i roto i tōʻu ʻutuāfare, e au iāʻu ʻia tātahi iāna. E au iāʻu ʻia tātara iāna. Tīnei roa. Tīnei roa iāna. E te reira te manaʻo tā tātou ʻīrava e, nō reira tā tātou ʻīrava e parau ē, te huru paʻi tā Tāvita i ʻufe i mua i te Atua. E te faʻatupu ʻōna i terā huru nā mua roa i roto i tōna ʻutuāfare. Nō te mea te reira tā tātou ʻĒtārētia mātāmua roa. Te reira tō tātou nūnaʻa mātāmua roa, tōʻu ʻutuāfare, maraʻa ānei iāʻu i te arataʻi i tōʻu ʻutuāfare i roto i te hinaʻaro o te Atua. E mai te peu tē vai ra terā mau fifi, tē parau ra ʻo Tāvita ē, e tātahi au i terā mau ʻino. Nō te mea ʻaita vau e fāriʻi i terā mau ʻino i roto i tōʻu ʻutuāfare, mai te peu tē ʻite ra vau i te ʻino i roto i tāʻu tamariʻi, e au iāʻu ʻia aʻo. E au iāʻu ʻia parau i tāʻu tamaiti. E ʻaita vau e nehenehe e aʻo i tā te tahi mai te hōʻē tāʻu iho, ʻaita e rave ra i te mea tāʻu e parau ra i te tahi. E tē taʻa ra ia tātou, te huru ia tā Tāvita e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i te haʻapiʻi. Haʻapiʻi. Tō tātou ʻutuāfare nā mua roa nō reira. E ʻere te fānau-noa-raʻa mai te tamariʻi ʻua oti ʻia parau, ʻaita, tē vai ra te haʻapiʻiraʻa i muri. Nō te arataʻi, tiʻaʻauraʻa. Nō te arataʻi ra i terā tamariʻi ʻia ʻite ʻōna i te mataʻu i te Atua. Amen. E teie parau tā tātou i teie poʻipoʻi, je marcherai dans l'intégrité de mon cœur, ou dans ma maison, dans ma famille. Tōna auraʻa e faʻatupu vau i te reira huru nā mua roa i roto i tōʻu ʻutuāfare. E, mai te peu i roto i tōʻu ʻutuāfare, tē vai ra terā mau ʻino tā tātou e parau ra i roto i te ʻīrava 3. Tē parau mai ra ʻo Tāvita ia ʻoe, i tua, ia tātou, ia tīnai, faʻatea ʻē roa terā mea tōna auraʻa, haʻapiʻi ia tātou. E arataʻi hōroʻa tātou i te mea maitaʻi. ʻIa ani nei mai paʻi te tamariʻi ia tātou i te tahi faraoa, ʻo vai paʻi e metua e hōroʻa atu i te ʻōfaʻi. Te parau ia tā Ietu i parau. ʻIa ani mai te tamariʻi ia tātou i te iʻa, ʻo vai paʻi i roto ia tātou e hōroʻa atu i te ʻōfī. ʻAita e metua, hōʻē atoʻa ia teie nōʻu, e tiʻaraʻa nōʻu i niʻa i tōʻu metua, niʻa i tōʻu tiʻaraʻa metua tāne, nō te haʻapiʻi nā mua roa i tōʻu ʻutuāfare. Nō te faʻaitoitoraʻa i tōʻu ʻutuāfare, ʻia haere mai tā Iosua i parau. ʻĀreʻa vau e tōʻu nei ʻutuāfare, e haʻamori mātou i te Atua parau mau. Tōna auraʻa e ʻere noa ʻo Iosua, Iosua atoʻa tōna hoa here, e tā rāua fētiʻi tamariʻi, tā tātou ia terā mau hānere hōʻē, e haʻapiʻi mai ra ia tātou, nā hea tātou i te tiʻaʻau i te parau o tō tātou oraraʻa ʻutuāfare. Nā mua roa. Nā mua. E mai te peu tē ʻite ra tātou tē vai ra terā mau fifi riʻi. Tē parau ra paʻi tā tātou ʻīrava ē, je hais la conduite des pécheurs. Tōna auraʻa, mai te peu tē vai ra terā huru, eʻita tātou e turu terā huru. Mai te peu ʻua rave te tamariʻi i te hape, e au hoʻi ia tātou ʻia pāpaʻi, ʻia haʻapiʻi, ʻia parau i te tamariʻi, tā ʻoe ʻohipa i rave mea hape. Mea ʻino. Mea ʻino, ʻeiaha tātou e turu. ʻIte tātou i te mea maitaʻi, mea ʻino e, ʻeiaha tātou e parau mea maitaʻi. E parau tātou e mea ʻino. ʻIa parau na, ʻite na tātou i te piʻafare, e mea mino. E parau hoʻi tātou e mino, e ʻūrī teie. Hōʻē atoʻa ia teie. ʻIa rave te tamariʻi i te hape, ʻa parau. E te mea ia tā Tāvita e faʻaitoito ra ia tātou i te poʻipoʻi. Nō reira, e te reira tā tātou haʻaraʻa i teie mahana. Nā mua tātou haere i roto i te nūnaʻa, nā mua tātou haere i roto i te ʻĒtārētia. Tā tātou ʻĒtārētia mātāmua roa tō tātou ia ʻutuāfare te I nei terā mau hapehape i te ʻutuāfare nā mua, hou tātou haere atu i roto i te ʻĒtārētia, te faʻahiti roa e ʻaruʻe ra e ʻorometua, ʻia haere paʻi tātou i roto i te fare pure, nō te haʻamori i tō tātou Atua. Te mau taime tē arataʻi mai nei teie mau hapehape i roto i te ʻĒtārētia, fifi roa atu ra ia te ora o te ʻĒtārētia. Claude, nō te pūʻoiraʻa i te reira manaʻo. Nōʻu teie manaʻo, niʻa iho paʻi ia tōʻu tiʻaraʻa ʻorometua tāʻu i ora mai ia tau matahiti i teie nei. Te mau fifi e orahia ra i roto i te ʻĒtārētia, te mau fifi ia nō roto mai i te ʻutuāfare ʻo tē hōpoi roa hia mai i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Tōna auraʻa, tei hea ia te maʻi, tei hea te mea, te māriri ʻaitaʻata. Tei roto ia te ʻutuāfare, tē vai ra ia terā mau fifi. Tōna auraʻa, e hōpoi ia terā nāʻu, nā mua roa te metua tāne, i te haʻapiʻiraʻa, i te parauraʻa i tāʻu mau tamariʻi, tōʻu hoa here, tōʻu ʻutuāfare, e hōpoi ia te reira nā tātou. E te reira te mea tā Tāvita e hinaʻaro ra i te haʻapiʻi ia tātou. E ora vau i te reira oraraʻa, i roto i tōʻu ʻutuāfare. Māuruuru, ā? Fredo, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua i te ʻīrava 4 o te Taramo 101, tē nā ʻō ra paʻi ē, te taʻata ʻāʻau marō ra, e faʻataʻa-ʻē-hia ia e au, e ʻore au e ʻite atu i te taʻata parau ʻino. Ere, te taʻa i tāua i nei ē, e aha, tē vai atoʻa ra te taʻata ʻāʻau marō i roto i tō tātou oraraʻa, te taeaʻe Fredo. Te tātou, mai tāʻu e parau ra i ʻāraʻuaʻe, i ora ana mai nā Tāvita. Parau paʻi i roto i te reo popaʻā pervers, paʻi terā huru, ā, teie nei, ʻia hiʻo na e tātou i nei nō Tāvita, mai tā ʻorometua hoʻi e parau ra i ʻāraʻuaʻe iho nei, te oraraʻa o te ʻutuāfare. E taʻata faʻatere paʻi ʻoe i roto i tō ʻoe oraraʻa ʻutuāfare, ʻaita ʻoe e hinaʻaro faʻahou i te mau mea i roto i te ʻutuāfare. E ʻaita ʻoe e hōpoi mai tā ʻoe tamaiti, ʻa e vahine ʻāpī, ʻa e aha atu, i roto i te oraraʻa mea nei e taui faʻahou. ʻAita ʻoe e hinaʻaro i te reira mau mea. Nō te mea, mai te hōʻē e parauhia ra i ʻāraʻuaʻe iho nei, tā tātou tuhaʻa ʻohipa te arataʻiraʻa i tā tātou mau tamariʻi ʻia ʻite i te hinaʻaro o te Atua. E aha te hinaʻaro o te Atua? Teie tā Tāvita e parau ra, ʻia ʻore te reira mau mea i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare. Te reira mau faʻahinaʻaroraʻa, te hiʻoraʻa i te tahi atu mau mea. E te parau ra hoʻi a Tāvita i roto i te piʻi hono mai nā ʻō ra paʻi ē, te reira mau mea. E aha? Tae noa atu i te taʻata. Tē ora ra i te reira huru ʻaita atoʻa e hinaʻarohia ra i roto i tōna oraraʻa. Parau mau, ʻua ʻite tātou i te ʻāʻamu nō Tāvita. Mea, te mea rā te reira tāna hinaʻaro ra e haʻapiʻi ia tātou i teie mahana. Parau mau, I ora na ʻōna i te oraraʻa nā mua atu tā tātou i taiʻo. Mai tōna tau te parau ra ʻāraʻua, e tōna tauiraʻa, te mea atoʻa ra te reira, tāna e hinaʻaro ra i te mau taʻata arataʻi ānei i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare, ʻia peʻe i terā hire, terā hiʻoraʻa. Nō te mea, ʻia haʻapiʻi i te hinaʻaro o tō tātou Atua. ʻOia, te hinaʻaro terā o te Atua, ʻo te mea atoʻa tā tātou i taiʻo ra hoʻi ʻāraʻua i roto i te mau ariʻi hoʻi. Te peʻeraʻa e te hinaʻaro, e aha te huru o Tāvita, tōna mataʻuraʻa i te Atua. Tē hōroʻa mai ra te reira mau, nō te mea, parau mau, ʻo Tāvita e taʻata hara mai ia tātou. Mai tōna here ra i tōna Atua, e hau atu ā, ʻua piʻi-atoʻa-hia mai ʻo Tāvita, e hoa rahi ʻoia nō te Atua. Tē taʻa ra ia tātou, noa atu ā terā huru tōna, mea ʻua piʻi noa atoʻa tā te Atua tōna hoa. Nā reira atoʻa, ʻia nehenehe atoʻa te mau taʻata, atu i te oraraʻa, mau faʻatere, ʻia piʻi-atoʻa-hia mai e mau hoa atoʻa rātou. E te parau ra atoʻa tā tātou taiʻoraʻa inanahi ra, parau-atoʻa-hia e rātou, e mau atua. Te auraʻa, feiā terā hātata roa, piʻi hoʻi i te Atua. E te oraraʻa i te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua. E te hiʻoraʻa nehenehe roa teie e hōroʻa mai ra teie taramo nō tātou i te poʻipoʻi, hau atu ā tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e haʻapiʻi mai ra ia tātou. E hōroʻa mai ra i te tahi o te mau faʻanahoraʻa, i niʻa i tō tātou mau tiʻaraʻa arataʻi, i roto i te oraraʻa nei, te ʻutuāfare, atoʻa nei i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E faʻahou atu, e tē faʻahiti atoʻa ra Tāvita i te taramo 26, i te ʻīrava 4, i te ʻīrava 5. E au paʻi i terā manaʻo hopeʻa tāna i faʻahiti ē, e ʻore au i ʻite atu i te taʻata parau ʻino. I roto i te taramo 26, Psaume 26, versets 4 et 5, ā? Oui. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 4 ē, ʻaore au i pārahi i roto i te mau taʻata haʻapaʻo ʻore i te parau, ʻaore hoʻi i ʻamu i roto i te feiā haʻavare, e te ʻīrava 5, e mea ʻino nāʻu ʻia pārahi i ʻō te feiā parau ʻino, e ʻore hoʻi au e pārahi i roto i te feiā paieti ʻore. E mea raʻa maitaʻi teie manaʻo tā Tāvita hinaʻaro nei i te haʻapiʻi ia tātou tātaʻitahi, e ui ia tātou ʻia tātahi mai tā ʻorometua e faʻahiti ʻāraʻua ra, teie mau mea nei, nō te haʻafifiraʻa i tō tātou oraraʻa, e faʻahou atu ai, teie tumu parau, teie haʻapiʻiraʻa tā tātou i teie poʻipoʻi nei, nō niʻa iho ia te tiʻa faʻatere, ʻoia hoʻi leadership. ʻUa hōroʻa te Atua i te mana i roto i te metua tāne e faʻatere i tōna ʻutuāfare, mā te au e te maitaʻi ʻia au te hinaʻaro o tō tātou Atua. ʻOia, te reira hoʻi, nō te mea, tō te Atua terā hinaʻaro. ʻO te mea atoʻa te reira, e ue te reira mea, ʻia tupu atoʻa i roto hoʻi i te oraraʻa, ʻeiaha noa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, i roto atoʻa i te oraraʻa o te mau feiā e faʻatere nei i teie mahana. ʻIa nehenehe atoʻa ʻia ʻite, e te mataʻuraʻa i te Atua, e te haʻiriʻiriraʻa i niʻa i te parau nō te ʻino, nō te mea e ʻore anaʻe, tā tātou hoʻi e ʻite ra i teie mahana. Tē ʻauta noa nei ā te feiā riʻiriʻi, e te feiā ʻere, i roto i te oraraʻa, nō te aha, ʻua haʻapaʻo noa rātou i tō rātou hinaʻaro, mā te ʻore e tātahi i te ʻino. I te pē tā te Atua hinaʻaro. E aha tāua i te ʻīrava 5 o teie pene, tē nā ʻō ra, e faʻautuʻahuahia e au tei ʻōhumu huna noa i te taʻata tupu ra, ʻo tē faʻateitei e ʻua teʻoteʻo te ʻāʻau ra, ʻeiaha roa ʻoia e pārahi i ʻō nei. ʻEre? E te mau taime tē faʻahiti nei paha tātou i te mau parau, e tītano, ʻere? ʻIa faʻahitihia, ʻia parauhia, ʻere? E aha paʻi te haʻapiʻiraʻa e nehenehe e ʻiriti mai mai teie haʻapiʻiraʻa tā Tāvita? E Claude, e hoʻi mai au i roto i te ʻīrava 4, haere atu nei i te ʻīrava 5, nō te pūʻoiraʻa i terā uiraʻa tā ʻoe, e ui paʻi ia tātou ē, e aha paʻi ʻāʻau marō, tā te ʻīrava e hinaʻaro ra e parau ia tātou, e aha paʻi te reira mau taʻata e ʻāʻau marō tō rātou. Tā te ʻīrava 5 e parau ra, terā ʻāʻau marō, terā ia taʻata ʻāʻau teʻoteʻo. Terā ia taʻata faʻateitei iāna. Terā ia taʻata ʻo te, tē nā ʻō ra paʻi, ʻo tē faʻateitei, e ʻua teʻoteʻo i te ʻāʻau ra, ʻeiaha roa ʻoia e pārahi i ʻō nei. ʻIa pārahi nei tātou i roto i te ʻāʻau teʻoteʻo, i te ʻāʻau teitei, te faʻaʻoru pauroa, e marō terā, ʻāʻau marō terā. ʻAita ia te ʻevaneria i roto, ʻaita ia te puna ora i roto, ʻaita ia te ʻāʻau haʻehaʻa i roto. I te parau ia tā Toromona i parau, e hitu atoʻa ra hara, e mea au ʻore roa hia i te Atua. Teie ia mau hara tā tātou e parau ra. E terā te hara i hiʻa ai teie nei ao i roto i te hara, roto i te hara. E ʻere ānei, ʻoia hoʻi tō tātou ia vaiihoraʻa i te Atua i rāpae i tō tātou oraraʻa. E riro tō tātou ʻāʻau i terā huru marō. ʻIa tupu anaʻe te ʻāʻau teʻoteʻo i roto i te ʻutuāfare, ʻāʻau faʻateitei, e huehue te oraraʻa o te ʻutuāfare. E tē parau ra ʻo Tāvita i roto i tā tātou ʻīrava, le cœur pervers s'éloigne de moi. Tōna auraʻa, eʻita ʻo Tāvita e au ʻia nehenehe ʻia pārahi i roto i terā mau huru taʻata, tē vai ra terā ʻāʻau, ʻaita tātou e nehenehe e ʻāmui i roto ia rātou. Nō te mea te tuʻeraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa. E aha te mea e roaʻa mai i muri, e ʻino, e pohe, e māuiui. E tē parau ra te ʻīrava ē, tā tātou ʻīrava i te ʻīrava 4 ē, je m'éloigne de ces personnes-là. Tāpaʻo roto e haʻapiʻi. Nō reira, terā ia Taramo 26 tā ʻoe i taiʻo mai iō tātou. Tē faʻaitoito mai ra ʻo Tāvita ia tātou, mai te peu tē vai ra terā mau taʻata i roto i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare, ʻeiaha e pārahi pihaʻi iho ia rātou. Terā paʻi parau tā te taʻata e paʻari, e pae ana te hōʻē ʻumara pūtete i roto i te hōʻē ʻānaʻiraʻa ʻumara pūtete, e pēpau roa ʻōna. Tōna auraʻa e fōtātara. E tē parau ra ʻo Tāvita ē, ʻeiaha e pārahi i rotopū i terā mau taʻata. E tā tātou ia ʻīrava i teie poʻipoʻi, i roto paʻi i te oraraʻa ʻutuāfare, tē vai ra terā mau huru. Terā ʻāʻau teitei, terā ʻāʻau teʻoteʻo, faʻatura ʻore raʻa i te metua, te tamariʻi, faʻatura ʻore raʻa i tōna mau metua, te metua te haʻavī raʻa i tā rātou mau tamariʻi, pauroa terā mau huru. E ʻimi ia tātou i te hōʻē huru, ʻia maitaʻi tātou i roto i tō tātou ʻutuāfare. E tē parau ra ʻo Tāvita ia tātou i teie poʻipoʻi, i roto i teie Taramo 101 ʻīrava 5, e faʻautuʻahia ia, e au i te ʻōhumu huna noa i te taʻata tupu. Tē taʻa ra ia tātou, voilà, terā paʻi parau pari haʻavare ʻōhumu noa, mea ʻino te reira parau, mea ʻino te reira oraraʻa. Manaʻo roa paʻi i te tahi parau tā Ietu i parau ra e parau pinepine nō tōna ʻau terā parau, ā. ʻUtuāfare e ʻaro noa iāna iho, e ʻutuāfare pau terā. Pātireia e ʻaro iāna iho, e pātireia pau. Tōna auraʻa, e au ia tātou ʻia ārai terā mau huru i roto i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare, roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e roto i te oraraʻa tōtiare, tā tātou e ora nei. Nō reira, e au ia tātou ʻia parau, hōʻē noa manaʻo tā hinaʻaro ra e parau te taeaʻe Claude. Te parau, ʻaore rā e parau, e parau ra, ē? Mai te ʻōmuaraʻa mai o te matahiti tae mai i teie mahana, ʻua rahi roa te parau te ū, niʻa i te parau. Accident tā tātou e parau, mea rahi te mau feiā e ū pohe. Tōna manaʻo anaʻe vau, ʻaita te matahiti i hope atu ra, teie te matahiti ʻūʻana roa te mau feiā o te pohe niʻa i te parau. Tē ʻimi nei te mau taʻata i te mau rāveʻa, te mau mūtoʻi i te mau rāveʻa, te mau faʻatereraʻa o te fenua i te mau rāveʻa, ʻia. Mai te ʻoe Claude, e faʻaroʻo anaʻe vau ē, ʻo te ʻava te tumu. Nō te aha paʻi e tē nehenehe ia tātou roa e tātara te ʻava i rāpae roa i roto i te oraraʻa, nō te aha paʻi? Nō te aha paʻi? Ē? E faʻaʻore roa paʻi e te hoʻoraʻa ʻava i roto i te mau fare toa, ʻeiaha te reira mau ʻava e hoʻo faʻahou, ʻaita e fifi faʻahou. ʻO tei tara tō muri. Tei tara paʻi tō muri i te reira faʻanahoraʻa. Te manaʻo paʻi, hinaʻaro anaʻe paʻi tātou e ʻimi te maitaʻi nō te hōʻē ʻutuāfare, e ʻimi tātou i te mau rāveʻa atoʻa e tīnai i te mau mea haʻafifi i roto i tō tātou oraraʻa, i tō tātou oraraʻa huiraʻatira. Hinaʻaro tātou ʻia ʻore te mau taʻata i ū faʻahou niʻa i te pereʻoʻo, niʻa i te porōmu. Faʻaʻore roa paʻi ia te mau ʻava i roto i te fare toa. ʻAita rā, ʻaita rā, manaʻo anaʻe vau ʻaita rā e nehenehe, ʻia, e nehenehe, ʻaita rā, e te mau taʻata e nehenehe e faʻapae roa i terā mau mea, e parau anaʻe tātou i te parau te ʻavaʻava. Tē topa ra tā tātou fare turuutaʻa. Mea rahi te mau taʻata e roʻohia te māriri ʻai taʻata o te mea mahaha. Faʻaʻore roa paʻi e te ʻavaʻava, ʻeiaha e hoʻo faʻahou, ʻaita. E noa atu e pāpaʻi roa tātou i niʻa i te pūʻau ʻavaʻava fumé dessus, ʻaita e tohu ake taʻata e ʻō te hōʻē, ā. Teie nei hōʻē noa rāveʻa, tātara roa terā mau mea i roto i te tāpihoʻoraʻa o te oraraʻa o te nūnaʻa. ʻAita ia terā mau fifi tupu faʻahou, ʻaita rā. E i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, e te reira te mea tā Tāvita e hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou, ʻia tīnai roa tātou i terā mau mea, ʻia ʻore terā māriri ʻai taʻata ʻia ʻūʻana roa i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, i roto i te oraraʻa tōtiare, te nūnaʻa i roto i te ʻĒtārētia. Faʻahōhoʻaraʻa noa teie tā hinaʻaro ra e faʻahōhoʻa ia tātou. Terā ʻāʻau maro e parau ra, terā ia teʻoteʻo. Terā ia faʻahaharaʻa tātou, terā ia ʻōhumuraʻa, tātara terā mau mea. Hōʻē atoʻa ia roto i te oraraʻa tōtiare, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ora maitaʻi, tātara na tātou i terā mau fifi, ʻite tātou ē, maitaʻi tō tātou oraraʻa. Maitaʻi tō tātou oraraʻa, hōʻē noa faʻahiʻoraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi. Māuruuru nō te hiʻoraʻa. Terā Fredo, tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē ʻite nā roto i te reo farāni, ā. Résister à la corruption et à la malhonnêteté. Pour y arriver, il devait résister aux tentations des méfaits. Mai te manaʻo ʻorometua i ʻāruʻe ra, de corruption et de malhonnêteté qui constituent des pièges spécifiques pour ceux qui occupent des positions de pouvoir et de direction. Teie nei, e aha paʻi te rāveʻa e ia tātou, ʻia nehenehe, ʻia ʻore paʻi, ʻia topa i roto i terā herepata. Tē faʻahiti nei te manaʻo tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ē, e ui ia tātou ʻia māʻiti i te mau tiʻa maitaʻi. Mai ia Tāvita. ʻUa ʻite ʻo Tāvita ē, terā mea ʻino, terā mea ʻino, e ui ʻia tīneihia, teie nei, i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, te haʻapiʻiraʻa tā Taramo 101 e hōroʻa mai nei ia tātou, tē faʻahiti mai nei ʻo Tāvita te haʻapiʻiraʻa ia tātou ē, ʻia nehenehe ʻia āraihia te mau fifi, e ui ia te hōʻē tiʻa faʻatere, maitaʻi roa, ʻia au i tō te Atua hinaʻaro, te tahi manaʻo pūʻohu tō ʻoe, e taeaʻe Alfredo, i mua i te haʻapiʻiraʻa tā tātou. ʻOia, i mua paʻi te parau nō te Atua, e au hoʻi hōʻē taʻata nō te arataʻi maitaʻi i te nūnaʻa. E aha te mau faʻanahoraʻa, terā ia tā tātou i ʻite ra i roto i te hiʻoraʻa tā Tāvita e hōroʻa mai ra. Nō te mea, nō te maitaʻi terā o te nūnaʻa. Nō te mea, i roto i te hōʻē nūnaʻa e tē vai ra terā fifi, e ʻore te nūnaʻa e maitaʻi. Teie rā, e tē hōroʻahia mai ra terā hiʻoraʻa maitaʻi i ʻitehia ra i roto ia Tāvita, ʻo te hinaʻaro te reira o te Atua, mai roto atu ia Tāvita e faʻaʻite i tōna nūnaʻa, terā te ʻēʻa tā te Atua e hinaʻaro ra nō ʻoutou ʻia maitaʻi ʻoutou. Mai te peu e faʻaroʻo mai ʻoutou i te faʻaueraʻa a te ariʻi, nō te ariʻi hoʻi tōna piriraʻa i te Atua, e maitaʻi atoʻa ia te nūnaʻa. Nō te mea, ʻaita ʻore ana, e terā hoʻi tā tātou parau ʻohipa tāviri atu, tā tātou e ʻite nei hoʻi i teie mahana, e te reira ʻohipa e ʻere noa nō teie mahana, e rā mea nā ʻō mai. Nō ʻō roa mai te reira mau fifi i teie mahana, e te ʻūʻana noa atu ra te reira fifi i teie mahana. Nō te mea, manaʻo tātou, parau tātou, e parauhia ra, e parau ra Pauro ē, tā te mau feiā mana, e auraro tātou i te feiā mana. Teie rā, e au atoʻa ra i te feiā mana ʻia feruri te nūnaʻa, i ʻoia i pārahi, ʻo nei i te reira tiʻaraʻa. E aha te hinaʻaro o te nūnaʻa? Terā ia te hinaʻaro o te nūnaʻa. I te peu e hinaʻaro te nūnaʻa i te tahi maitaʻi nō rātou i tō rātou paeʻau vārua, ʻaore rā te paeʻau tino. E au atoʻa ra te arataʻiraʻa, te arataʻi, ʻia hiʻo maitaʻi atoʻa i te reira. E aha te mea tāna e hōroʻa atu, ʻia au i te hinaʻaro o te Atua nō teie nūnaʻa. Nō te mea e ʻore ana ē, terā ia tā tātou e ʻite ra. Tē pau noa atu ra te parau nō te tautururaʻa i te feiā i roto i te maʻi. Nō te aha? Nō teie rahiraʻa mau fifi. Tā te feiā faʻatere e parau, te feiā faʻatere, i te ʻore e haʻapaʻo ra i te faʻaueraʻa tā te Atua e hōroʻa. ʻOrometua, te tahi manaʻo poto noa i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, mai tā tāua e faʻahiti noa na, e piti noa mea. ʻAre, ʻo tē nehenehe ia tātou e tāpeʻa mai, ʻia nehenehe ʻia māʻitihia te hōʻē tiʻa faʻatere maitaʻi roa, ʻoia hoʻi tē faʻahiti ra i te manaʻo tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati e te parau-tiʻa, e te aroha. E tē faʻahiti ra, ʻo vai te vahine, tē nā ʻō ra, les vœux de David rapportés dans le psaume 101 devraient être ceux de tous ceux qui ont la responsabilité de protéger non seulement leur foyer, mais aussi la société. ʻOrometua. E te reira hoʻi te manaʻo pūʻohuraʻa i roto i tā tātou Taramo 101. ʻIa riro te parau nō teie Taramo 101 e oraraʻa nō tātou, i roto i tō tātou ʻutuāfare, i roto i tā tātou ʻĒtārētia, e i roto i te oraraʻa tōtiare. ʻIa, te reira, ʻaita atu e nehenehe manaʻo e faʻahou ā tā tātou e nehenehe parau, terā ia parau ē, ʻia rave tātou i te hinaʻaro o te Atua. ʻIa rave tātou i te hinaʻaro o te Atua, maitaʻi nō tō tātou ʻutuāfare, maitaʻi nō te oraraʻa o te ʻĒtārētia, maitaʻi atoʻa nō tō tātou oraraʻa huiraʻatira. Te vāhi fifi ra, teie mahana atoʻa, tē vai ra, ʻua haʻapaehia te parau a te Atua i te hiti. ʻUa vaiihohia te hiti, te Atua te hiti i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa o te oraraʻa o te taʻata. E ʻua rave mai te taʻata i tāna faʻanahoraʻa. E nō tātou, faʻaitoito tātou i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei tātou i teie poʻipoʻi, e hoʻi tātou i roto i te parau a te Atua, e vaiiho tātou nā te Atua e haʻapiʻi ia tātou. Terā ia Taramo tā i parau ra ia tātou, te Taramo a Mōte, haʻapiʻi mai ʻoe ia mātou e te Atua, e taiʻo maitaʻi i tō mātou puʻe mahana i te oraraʻa nei. E te reira te tahi manaʻo pūʻohu nōʻu te taeaʻe Claude, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. ʻĀmene. Nō te tuʻatiraʻa, ʻaore, nō te ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, tō tātou te mau manaʻo, ʻia ʻorometua, ʻia purehia nō te feiā atoʻa i roto i te ʻutuāfare, i roto i te oraraʻa tōtiare, e nehenehe ānei ʻoe ʻia pure mai nō te mau feiā atoʻa, ʻia nehenehe te hinaʻaro o tō tātou Atua ʻia faʻatupuhia. E, voilà, pure ia tātou i teie taime. ʻOia mau tō mātou Metua maitaʻi ra. Tē māuruuru nei ā tō mātou ʻāʻau i teie poʻipoʻi. ʻO ʻoe i paraparau faʻahou mai ia mātou nā roto i teie taramo nehenehe roa tā Tavita e faʻaʻite nei, haʻapiʻi faʻahou nei ia mātou i teie poʻipoʻi, i te parau nō te aroha, i te parau tiʻa ʻo ʻoe ia te Atua. E ʻo tā mātou ia, ʻo tā Tavita ia e ʻufe, e ʻo mātou atoʻa i teie poʻipoʻi, ʻia riro te reira oraraʻa ei oraraʻa nō mātou i teie nei mahana. Tē hinaʻaro nei rā mātou, mātou toʻotoru nei, e pure taʻa ʻē nō te mau ʻutuāfare atoʻa e vai nei i roto i teie tino nō Pōrīnetia farāni nei. Te mau metua tāne, te mau metua vahine. ʻIa nehenehe ʻoe te Atua, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, e faʻarua ia rātou i te Atua. ʻIa hoʻi rātou, ʻia mataʻu rātou, ʻia ʻimi rātou ia ʻoe te Atua, ʻia riro ʻoe e Atua e Metua nō rātou i roto i tō rātou oraraʻa. E ʻia riro rātou e mau haʻapiʻi, e mau faʻatere maitaʻi, e mau metua maitaʻi i roto i te parau nā mua roa o tō rātou ʻutuāfare. E ʻia nehenehe ʻia tīʻaʻau maitaʻi te parau o te mau ʻutuāfare atoʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia ora i roto i te oraraʻa maitaʻi i te Atua, i roto i tō mātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa i te Atua. Tā mātou ia pure nō rātou e tae noa atu nō te oraraʻa o te huiraʻatira atoʻa te Atua. ʻUa ʻite au, ʻua ʻite mātou i te Atua e hōpoiʻaraʻa teimaha teie tā ʻoe i hōroʻa i roto i te mau faʻatere nei i teie fenua tā ʻoe i hōroʻa mai nō mātou i te Atua. ʻIa nehenehe rā te Atua, te mana o te Vārua Maitaʻi, e parahi fārerei ia rātou, ʻiriti i tō rātou ʻūputa, ʻia nehenehe rātou i ʻite te rāveʻa maitaʻi roa e te Atua, ʻo ʻoe ia. Nō te faʻaineineraʻa ia i teie huiraʻatira nō terā mahana e fā mai ai ʻoe i tō mātou Fatu, nō te mea tē vai ra tō ʻoe pātireia mure ʻore tā ʻoe i fafau mai nō mātou. Te pātireia tā te Pīpīria e parau ra, ʻaore ʻoto, ʻaore mihi, ʻaore māuiuiraʻa faʻahou. E ora noa ai mātou i tō ʻoe oraraʻa e a muri noa atu. E te peretiteni e Atua e arataʻi ia mātou, ʻo ʻoe ia te Atua. Nō reira tā mātou ia tautoʻoraʻa i teie mahana. Te faʻaineineraʻa ia ia Pōrīnetia farāni nō tō ʻoe hoʻiraʻa mai e tō mātou Fatu. Te faʻaineineraʻa ia i teie huiraʻatira nō tō ʻoe hoʻiraʻa mai te Atua. Tā mātou noa i te ueue noa raʻa i teie huero o te ʻevaneria. Te fafariuraʻa nā ʻoe ia te reira te Atua, tariʻa tō rātou e faʻaroʻo mai nei te Atua, rātou tē faʻaroʻo mai nei teie parau nā tātou, nā ʻoe e haʻamaitaʻi atoʻa ia rātou. Nō reira e tō mātou Fatu, māuruuru faʻahou i tō ʻoe arataʻiraʻa ia mātou, tō ʻoe faʻaurua ia mātou nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe ā tō ʻoe iʻoa e faʻateitei faʻahouhia e tō mātou Fatu, e tē faʻaoti nei mātou i teie nei tuatāpaparaʻa nā tātou, i teie haʻapurororaʻa nā tātou i te Atua, i roto i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu, ʻia nehenehe noa ʻoe te Atua ʻia tāmau i te haʻamaitaʻi i tō ʻoe mau tāvini, nō te haʻaraʻa ia i tō ʻoe hinaʻaro e tō mātou Fatu, e nō te maitaʻi o teie mau taʻata e faʻaroʻo mai nei i tā ʻoe ʻevaneria parau mau e tō mātou Fatu. Haʻamaitaʻi ia mātou i te roaraʻa o teie nei avatea, e tae noa atu i te mea faʻatomo ai ʻoe ia mātou i roto i tō ʻoe ruʻi ʻāpī, hōroʻa mai faʻahou ai ʻoe ia mātou i te taʻoto hau, ananahi te Atua ʻia tiʻahia tō ʻoe hinaʻaro, ʻāmui faʻahou mai ai tātou i ʻō nei, nō te faʻateitei faʻahouraʻa ia ia ʻoe e tō mātou Fatu. Tā mātou ia pure, i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu, ʻo tā mātou i here, e ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.